Ketika dengan sengaja kita menghalalkan yang haram atau mengharamkan yang halal, langsung kita menjadi kufur, Maka tidak mudah untuk diampu. Maka hati-hati jangan sampai salah satu daripada sembilan dosa ini kita lakukan apabila kita yang melakukan kegiatan menyantuni anak yatim atau bersabar atas kematian anak-anak kecil atau merawat mendidik anak-anak perempuan kita yang sudah di Waman adhaballahu karimatahu fasabara wahtasabah au jaballahu lahul jannah Siapa saja yang Allah hilangkan karimatah kemuliaannya. sabar lalu dia sabar wahta sabar dan dia ikhlas. Aujaballahu lahul jannah. Allah wajibkan untuknya surga. Illa ayya'mala amalan la lah. Kecuali dia melakukan satu amal, satu keburukan. Yang keburukan tersebut tidak diampuni oleh Allah baginya. Qila Sahabat bertanya Wama karimata Apa itu karimah kemuliaan? Qal matanya Jadi siapa saja yang dihilangkan matanya oleh Allah Pandangannya Allah buat dia jadi buta Karena penyakit atau karena tua Lalu dia sabar tidak mengeluh atas kebutaannya tersebut ikhlas dia menerima kegunaannya tersebut itu juga Allah jamin masuk surga kata Rasul asalkan dia tidak melakukan satu dosa yang tidak terampu terampuni nah, ada sebahagian ulama menerjemahkan ini adalah karimatah yang disebut oleh Rasulullah Aino adalah buah hati sehingga ada ulama yang menerjemahkan meninggalnya anak-anak Ketika kita mengalami musibah anak kita meninggal lalu kita sabar para jemaah. Dan sabar tanya anak mengeluh ikhlas kita melepaskan kepergian anak kita tersebut nilainya dijamin oleh Allah masuk surga asal tidak melakukan dosa yang tidak terampuni. Wa man kana lahu banatin dan siapa saja yang ia memiliki tiga orang anak perempuan. Untuk orang-orang yang anaknya banyak yang perempuan. Fa'addabahunna wa alaihinna. Lalu dia ajarkan adab mereka itu dan dia berikan nafkah untuk mereka itu. Atta yumatinna au yubna bihinna sehingga anak-anaknya itu diwafatkan oleh Allah atau dikawini anak-anaknya tersebut. Aujaballahu lahul jannah. Allah wajibkan untuknya surga. Ini pahala untuk orang-orang yang memelihara anak-anak perempuan. Jadi jangan bersedih ketika yang lahir terus perempuan, perempuan, perempuan sebahagian kita akan sedih tidak mendapat anak laki-laki laki sehingga rusak ke anak-anak agam ke anggap ke terputus keturunan ni kita anak-anak agam apa ni? Wah, kalau lahir ke mampu dihina rah sedih kepada. nah, yang yang kawin lain sampai pakai dengan rumah pun ceri dengan rumah pun jangan bersedih Rasulullah sudah mengatakan siapa saja yang memiliki tiga orang anak perempuan Lalu anak perempuan tersebut dirawat, diberi nafkah, dan diajarkan adab. Maka dijamin oleh Rasulullah, Allah jamin dia masuk surga. Asal dia tidak mengerjakan satu dosa yang tidak diampuni oleh Allah. Kon, nah. periwayat hadis berkata, Fana dahu ada seorang laki-laki dari Arab Badui bertanya kepada Rasulullah, "Ketika Rasulullah menyampaikan hadis tersebut, 'Ya Rasulullah, awis naten, wahai Rasulullah, bagaimana kalau cuma dua orang anak perempuan?' Tidak sampai tiga, Rasulullah mengatakan dalam hadis tiga orang anak perempuan, 'Bagaimana kalau cuma dua?' Wal awis naten. kata Rasulullah, 'dua orang juga sama.'" Artinya tidak mesti harus tiga orang. Dua orang kita memiliki anak perempuan, kita rawat dengan baik, kita beri makan, kita beri minum, kita beri pendidikan, kita ajarkan aturan-aturan agama, kita ajarkan adab kepadanya sehingga dia terpelihara dari dosa. Allah jamin untuk kita surga. Nyonya indah untuk tentang oleh jaminan masuk sur surga asal kita tidak melakukan dosa yang tidak diampuni oleh Allah ya. lalu apa saja dosa-dosa yang tidak diampuni oleh Allah amal-amal ya. yang membuat terjamin masuk surga sudah ada yaitu yang pertama mencukupi anak yatim kemudian yang kedua bersabar terhadap kehilangan anak kecil yang ketiga yaitu merawat mendidik minimal dua orang anak perempuan nah kon Ani bin Umar radhiyallahu anhu dari ibnu Umar semoga Allah rida untuk keduanya suila anil kabair. Beliau ditanya tentang dosa-dosa besar. Qal beliau berkata dosa besar yang susah diampuni oleh Allah. Hiya tisun. Dosa-dosa besar yang susah untuk diampuni oleh Allah Kata Ibnu Umar ada sembilan nah, Ini hadis ini, tapi sebenarnya lebih banyak Asyirku Yang pertama sekali Tentu menyekutukan Allah Syirik Allah sendiri sudah berjanji dalam Al-Quran Bahwa Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni seluruh dosa yang lain kecuali menyekutukannya dengan sesuatu. Innallaha la yaghfiru bih wa yaghfiru maduna dzalika liman Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengampuni disekutukan ia dengan sesuatu yang lain, tapi beliau Allah bisa mengampuni dosa-dosa yang lain. Maka hati-hati jangan pernah menyekutukan Allah. Kalau kita menyekutukan Allah, sekalipun kita mencukupi kehidupan anak yatim, sekalipun kita bersabar ikhlas ketika ditinggalkan oleh anak yang masih kecil, sekalipun kita merawat mendidik anak-anak perempuan kita, kita tetap tidak akan bisa masuk ke surga. Yang kedua waqtlul mu'mini mutaammidan membunuh seorang mukmin secara sengaja. Ini juga dosa yang sangat susah untuk diampuni oleh Allah. Jadi bagaimanapun baiknya kita kalau secara sengaja kita membunuh seorang mukmin maka kita tetap tidak akan bisa masuk surga. Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 94 berfirman wa may yaqtul mu'mina muta'ammidan wa jazaa'uhu jahannam khalidi khalidun fiha wa ghadiba Allahu 'alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adaban 'azima Siapa saja yang membunuh seorang mukmin secara sengaja kata Allah, ya, ja, jaza'uhu jahannam. Balasannya adalah neraka jahannam. Khalid yang fiha, kekal di dalam neraka jahannam. Jadi kalimat khalid ketika Allah menyebutkan khalidan fiha, ini kemungkinan besar tidak terampuni. Karena apabila terampuni, tidak mungkin kekal dalam neraka. neraka. Karena yang kekal dalam neraka hanya orang yang kafir. Karena Rasulullah sudah mengungkapkan bahwa mangkana fi qalbihi minal iman dakhala jannah Siapa saja yang dalam hatinya ada sebesar biji darah, biji sawi, daripada iman artinya kecil sekali iman dalam hatinya tapi memiliki maka dipastikan dia akan masuk surga walaupun lewat neraka dulu artinya tidak selamanya dalam neraka tetapi dalam ayat ini Allah mengungkapkan membunuh seorang mukmin karena sengaja itu membuat kita selamanya dalam neraka selamanya dalam neraka bahkan Allah mengatakan wa alaihi dan Allah murka kepadanya wala anahu, dan Allah melaknat dia wa a'adda lahu adaban aziman, dan disiapkan untuknya azab yang sangat pedih. Ini ancaman untuk orang yang membunuh. Jadi dosa membunuh orang mukmin secara sengaja bisa membuat gugurnya iman mungkin ketika kita menghadapi sakaratul maut. Jinonyo bertanya urung iman ba. Mantang tak sembahyang, mantang tak puasa, mantang tak buh nyakut, bahkan mungkin ada i haji. Tapi ate kena mate lidah ada handroh tekun kalimah la ilaha illallah atau ate kena roh tak selain Allah sebagai Tuhan. Keluar iman sebelum keluarnya roh. Ketika keluar roh kita sudah menjadi orang kafir. Yang akibat membunuh orang mukmin secara Sengaja. Jadi pun marahnya kita hati-hati jangan sampai membunuh secara sengaja. Kemudian yang ketiga <tik> wal firaru lari dari saf peperangan. Ini dosa besar juga. Allah dalam Al-Qur'an mengatakan Ya ayyuhalladzina amanu kafaru zahfan adba Hai orang-orang yang beriman apabila kalian bertemu dengan orang-orang kafir dalam peperangan maka jangan membelakangi mereka artinya jangan mundur Orang-orang yang mundur lari dari medan tempur maka mereka kemungkinan besar tidak akan diampuni oleh Allah. Ini adalah dosa yang sangat besar yang susah sekali untuk diampuni oleh Allah, oleh Allah. Karena resiko dari lari itu besar. Dengan larinya satu dua orang membuat mereka mereka yang lain pun mentalnya goyah. Maka runtuhlah mental semua pasukan gara-gara ada satu dua orang yang lari dari medan berperang maka tidak boleh lari ya, kemudian yang selanjutnya full muhsinah. menuduh wanita-wanita baik-baik berbuat zina wanita-wanita baik-baik dituduh berbuat zina ini dosa besar juga yang sangat susah untuk diampuni oleh Allah maka di dalam aturan jinayah disebutkan bahwa seseorang yang menuduh orang seorang wanita berbuat zina apabila tidak sanggup menghadirkan empat orang saksi maka dia dihukum dengan dijilid 80 kali jadi ketika sampai kepada hakim, bukan orang yang berzina yang dihukum, tapi yang menuduh berbuat zina yang dihukum. Yang berzina dilepaskan di dalam. Karena orang yang menuduh tidak bisa menghadirkan empat orang saksi. Idro datang Hana yang galor. Ha eh tapi saksi pun dutanyo yang menyonda duduk yang dihukum. Artinya tidak boleh sembarangan menjatuhkan harkat martabat orang lain di dalam Islam. Kan mudah tak tuduh menuduh aja. Ha hmm, ndak pegah ada juga mencewek segala elok tua kada pegah bina kada dia drop tanya ada semana orang ikulah kada semana orang ikut kada dia apa ramai-ramai. Kemudian mak tanya cukup pegah tanya punya poh go. Draw de gung kada pukul dosa besar nak tinggal tu banyak tinggal di gugup sangai. Padahal cuma itu sangai nan dua yang nak tepu Hati-hati para jemaah. Menuduh orang lain berbuat zina bisa dihukum lebih berat daripada pun zina. Dan dosanya sangat susah untuk dimaafkan. Kemudian yang selanjutnya yang kelima, aklu malal yatim. Dosa besar yang sudah yang susah untuk dimaafkan memakan harta anak yatim yang berkaitan dengan ini. Jadi walaupun kita orang yang mengasuh anak yatim, tapi memanfaatkan anak yatim untuk mengais harta ini dosa besar. Tanya biasa dia minta kadang sumbangan kepada yatim. Jauh persen, ya kan? hotel Pak no? ketika saya memberikan kepada anda 100,000 itu semuanya untuk anak yatim. Tapi anda potong 10,000 sebagai misalnya hak kurung yang minta tapi saya memberikan seratus ribu untuk anak yatimnya ya koh iran nanti puluh ribe urung jih lima puluh ribe ya koh iran nanti lima ribe urung jih kepi lima ya koh iran nanti ribe ya koh iran nanti yang aklu malal yatim memakan harta anak yatim orang-orang yang merawat, menjaga, memelihara anak yatim itu boleh makan harta anak yatim apabila dia orang miskin tapi tidak boleh israfan tidak boleh berlebihan secukupnya saja sederhana minimal ka hak tahan le dia minta kembangan. ke anak yatim nyan paling-paling tu piuh warung ba jumpu unda baik ba jumpu unti kami israfan ba jumpu ngong ngong ke tu yang ke ke Ya. ya, yang jut nak masalah. Ah nak mungkin nak ada pejuh Yang minta apa yang anak yatim berubah dia nah, tanya, "Duh, mati dia nak." Apabila kita orang miskin. Okay. Kalau kita orang kaya tidak boleh. Tanya lampu sawit tu nak lampu cuma dia minta semangat nah, kan yatimnya membacut hanjir pejuh tanya orang yatim. Ada ro tu lebih batin. hati-hati para jemaah. Kadang-kadang kita berpikir kita berbuat baik mencari sumbangan untuk anak yatim, membantu anak yatim, tapi sebenarnya kita adalah orang yang memakan harta anak ya anak yatim. Kemudian yang selanjutnya wa aklur riba dan memakan riba. Nah, makan riba. Nah, makan riba juga harus hati-hati kita. Ada pertanyaan kepada kami para jemaah tentang KMP, ya, koperasi merah putih. Nah, ini program wajib dari Bapak Presiden. Setiap desa itu wajib mendirikan koperasi merah putih. Tujuan Presiden itu bagus. Nah, bagus sekali tujuan Presiden. Tapi ada satu persoalan, yaitu persoalan pinjaman dari bank mulai dari 3 miliar sampai 6 miliar dengan tenor sekian dan dengan bunga sekian. Ini persoalan riba. Nah. tapi khusus di Aceh Ketua MPU Aceh sudah mewanti-wanti agar di Aceh tetap dijalankan di dalam koperasi merah putih itu kanun keuangan syariah seperti di bank-bank yang lain. Jadi kita masyarakat tidak perlu menolak tapi perlu mengawasi. Baik tanya pun kata tulak ada Oh nyoh hana kaya kita mong oh, riba wajah. Kaya kita mong riba lo mana ya. Bukan menolak yang perlu. Tapi mengawasi. Di mana diawasi? Di kampung masing-masing. Anak perlu urusan kampung kau. Bapak kampung drone masing-masing. kampung kau urusan urutan orang lain dia hanya perlu urutan tanya tanya jengkot, tawasi jengkot mentong supaya dijalankan kooperasi merah putih itu tetap sesuai dengan kanun keuangan syariah yang telah disusun oleh pemerintah Aceh sehingga tidak beredar riba, ana riba nah, namun salah karena tetap bisa nanti diberikan 3 miliar, 5 miliar atau 1 miliar dengan cara permodalan dalam bahasa fikih disebut kirat atau dengan cara murabahah atau dengan cara mubarabah ada cara-caranya maka harus ada orang-orang yang mengerti yang masuk dalam pengurusan itu Baik tengku-tengku mandung baik kepuruh long, baik kepuruh long. Minyak anak roh tengku sampai tebe jahe ni. Ya, usalah nak duduk. Salah buatnya gara-gara roh nak nanti beri roh Jadi, anak sawah kalau nak buatnya ibu lepuk tu, ibu lepuk, ibu lepuk roh yang tepu, roh tu Sehingga ada tuhoh berbaik. Faham? Baik tak tem, tak tem tu melabu ni tanya. Ya, salah. Kemudian, Al-Qukul Waliden. Durhaka kepada kedua orang tua. Ya, seperti yang sudah sering kita silahkan Yang selanjutnya asiharu as yaitu melakukan sihir Yang terakhir istihlalul haram Menghalalkan sesuatu yang haram Jadi dosa besar yang terakhir yang susah sekali diampuni oleh Allah Menghalalkan sesuatu yang haram Bahkan para ulama mengatakan bahwa menghalalkan sesuatu yang sudah jelas haram, atau mengharamkan sesuatu yang sudah jelas haram, haram ini adalah bahagian daripada kekukuran. Ketika dengan sengaja kita menghalalkan yang haram, atau mengharamkan yang halal, langsung kita menjadi kufur maka tidak mudah untuk diampuni. Maka hati-hati jangan sampai salah satu daripada sembilan dosa ini kita lakukan apabila kita yang melakukan kegiatan menyantuni anak yatim atau bersabar atas kematian anak-anak kecil atau merawat mendidik anak-anak perempuan kita yang sudah dijamin masuk surga oleh Allah hilang jaminan karena melakukan salah satu dosa besar yang susah diampuh yang bunyi Mungkin inilah kajian kita pada malam ini para jemaah. Kita tutup dengan membaca doa akhir majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Wa nasyahadu an la ilaha illa anta wa nasta'ufu wa natubu ilaih. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala muhammad. صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل عليه